Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Semoga teman-teman sehat selalu dan dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan semoga teman-teman sukses selalu. Pagi ini teman-teman, seperti biasa, saya mau ke kandang dulu sebelum kerja. Saya mau memberikan makan anak-anak ayam saya teman-teman. Dan kebetulan kemarin juga anak ayam saya ada yang ngorok teman-teman. Jadi saya harus obatin. Dan kemarin juga saya udah isolasi teman-teman. Nah, ini dia teman-teman yang sakitnya dua nih. Ya udah isolasi di bawah. Kemarin juga saya udah kasih obat teman-teman. Jadi kalau saya untuk mengatasi ngorok teman-teman, saya selalu kasih ini tetraklor teman-teman. Jadi pagi saya kasih 2, sorenya sebelum makan saya kasih 4 teman-teman. Jadi alhamdulillah selama dalam pengobatan seperti itu ayam saya semuanya selalu sembuh teman-teman. Nah ini saya karantina semua, saya nggak lepasin teman-teman karena memang cuacanya juga lagi kurang bagus teman-teman. Cuacanya memang lagi nggak mendukung. Jadi saya nggak lepasin teman-teman. Hanya si Ino aja nih yang saya lepasin karena si Ino ini lagi nelor teman-teman. Nah teman-teman, kebetulan jagung giling saya juga habis. Sekalian saya juga hari ini mau giling jagung teman-teman. Jadi mereka ini semuanya sudah saya berikan campuran jagung teman-teman. Jadi biar tulang-tulangannya bertambah cepat besar teman-teman. Oke teman-teman, saya mau ngasih obat ayam dulu, sekalian ngasih makan teman-teman. Nanti saya lanjut lagi ya. Nah teman-teman, saya lagi kasih makan semuanya. Hanya ini yang saya puasain teman-teman. Jadi ini hanya sore aja yang saya kasih makan karena nafsu makannya lagi kurang bagus teman-teman. Pertumbuhannya jadi kurang bagus, makanya saya puasain, saya kasihnya hanya sore saja teman-teman. Nah, sekedar tip aja teman-teman. Jadi kalau ayam kita udah ada yang terkena ngorok seperti itu, jadi usahakan ayamnya itu diisolasi dulu teman-teman. Seperti ini saya isolasi, tadinya ini berempat teman-teman. Saya sedang isolasi mereka berdua supaya yang lainnya terhindar dari tertular teman-teman. Jadi saya pisahin mereka. Nah, ini tadinya berempat dengan ini, saya udah pisahin teman-teman. Nah, kalau untuk saya teman-teman, cara pengobatannya itu pertama-tama saya berikan untuk yang sehat dulu karena tangan kita harus bersih, nggak boleh megang yang sakit dulu teman-teman. Jadi kita berikan untuk yang sehat dulu. Saya biasanya kalau yang sehat untuk pencegahan saya beri pagi 1, sorenya 1 teman-teman. Jadi kalau untuk ayam-ayam saya yang belum terkena ngorok, saya juga pisahin dulu. Udah gitu diberi obat tetraklor untuk pencegahan pagi 1, sore 1 teman-teman. Nah setelah kita mengobati atau memberikan tetraklor untuk pencegahan untuk ayam-ayam kita yang sehat, baru kita pegang ayam kita yang terkena ngorok tersebut.
Lalu kita berikan obatnya teman-teman. Kalau saya pagi 2, sorenya 4 teman-teman. Jadi supaya obatnya bekerja dengan baik, minumnya jangan lupa teman-teman, kita harus sediain minumnya supaya obatnya juga bisa bekerja dengan cepat. Nah, sekian dulu video dari saya teman-teman. Semoga video ini enak ditonton, semoga video ini juga bisa menarik untuk bisa di share, di like, di komen. Dan bagi teman-teman yang udah subscribe channel saya, terima kasih banyak udah mau membantu perkembangan channel saya. Dan bagi yang belum subscribe, enggak, silakan dibantu di subscribe, di like, di komen, juga di share video saya. Semoga bisa membantu perkembangan channel saya teman-teman. Jadi sekali lagi terima kasih buat kalian, sehat selalu. Terima kasih.